Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga pinra kaw na hkalum la nga ai law. Yaku a shagun dat ai laika daw ba 1 kaji 5, nanhte hta na marai langai ngai hpaji byeng ya kadawn nga yang gaw, n jet kau ai sha nlang hte hpe n daw n hta a jaw nga ai Karai Kasang kaw hpyi nga u ga, shaloi shi lu la na ru ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban ni e, hkye hkrang la ai lam kabu gara shiga gaw, li n lai hkri n hkrai hkrun lam kaw, wenyi hpaji hte kat hkai wa ai re. Yaku laika gaw Yesu a dinghta kanau Yaku kaw na shara shagu de chyam bra mat wa ai Israela lakung 12 ni hpe ka dat ai laika re. Shi gaw Yerusalem ginjaw nawku hpung a hpung up re lam kasa daw ba 15 kaji 13 hta mu lu ai. Hkristan makam masham a dawhpum dawnu langai mung tai lai wa sai. Hkristan ni zingri zingrat laja lana hkrum nga ai ten hte sasana jahpu manu grai kaba nga ai ten e ka da ai ndai laika hta, Hkristan ni a tatut sak hkrung lam matu ahkyak ai matsun nshan ni jaw ya nga ai zawn, Hkristan sak hkrung lam hta rawng ging ai atsam ningja ni sharin shatsam matsun madun ya ai. Yaku gaw agung alau lam, kaja ai akyu lam, jut n-gyeng ningmu lam, makam masham hte magam bungli lam, ga tsun shaga lam, nyan hpaji lam, ndang kalang lam, gumrawng myit hte shagrit shanyem lam, masha hpe jeyang ai, tinang hkum shagrau ai, shakut sharang ai, kyu hpyi ai lam ga baw ni hpe Hkristan mu jut garai masa hku woi myit mang sai. Yaku laika a ga manaw kri gindai gaw, Hkristan sak hkrung lam hta makam masham hte amu magam maren ahkyak ai kapyawn ra nga ai, ngu ai lam re. Kasa ni a lakhtak hta Hkristan tai ai jahpu manu grai kaba lai wa sai. Jahpoi jahpyak asawng asang rim sharen, zingri sat nat lam ni, shanhte hpe dakren nga ai majaw, shara shagu de koi yen nga pra, chyam bra mat wa ai Hebre Hkristan ni, Hkristu a lam sakse hkam nna kabu gara shiga mung chyam bra nang mat wa ai rai tim, makyim makoi let hkawm sa ra ma ai. Dinghta madang n bung ai dai Hebre Hkristan ni, Karai Wenyi lakawn hkrum ai lam gaw bung nga ma ai. Hkrit tsang sadi maja hkawm ra sa ra ai sak hkrung lam hta, shanhte hpe sak matut ya ai, hkrudu zawn sumnung nna lapu zawn zai rawng ai hpaji ni gaw, laika hpaji jawng, laika dum hte chyum jawng ni kaw sharin la ai n re, Karai jaw ya ai wenyi hpaji byeng ya ni rai nga ai. Miwa mungdan a sasana labau hpe yu yang, AD 1900 ning hta, mungdan rapdaw matsun n lawm, tara rung na jeyang ai mung n rai, ginra up hkang hpung ni a dawdan hte, Miwa Hkristan mun 7 ram sha naw nga ai ten e, sinna sasana sara marai 188 hte hpung masha 12 jan hpe sat kau masai. De hpang 50 ning laman, grau law ai sinna sara ni du sa sasana galaw nna, takkasu jawng 13, lapran tsang jawng 6000 jan hte tsi rung 900 jan hpaw ya sai. Hpung masha htam 10 law htam jat nna sen 7 jan mat sai. Communist Party Miwa mung up ni gaw, Hkawseng mung maden masa a asi ni re nga, sinna sasana sara ni hpe bai gawt, Miwa mung masa hpung woi tara hkaw sara ni hpe galai shalat, garai kata sharin achyin lam masa hte mungdan ting hpe bung hkup mat wa sai. 50 ning bai lai, AD 2000 ning grup yin du wa ai shaloi gaw, Miwa mung Hkristan hpung masha htam 100 law htam jat nna, sen 70 jan rai masai. Sai kahte mi, n-gun latup mi, nsa marawp mi sha ngam tim, Miwa mungdan hpe n jaw ai n nga na nngai nga ai, sinna sasana ninghring ni nga lai sai. Sinna sara ni sasana sa woi awn ai rai tim, Hkristu hta galai shai nna sasana ninghring bai byin tai wa ai Miwa ni law malawng gaw, Chyum jawng ngu ai n mu ga n lung ga ai ni re, bat mi 10 ya sha Chyum laika sharin la nna sasana sara sara num ni tai wa ma ai. Nhtoi 40 ya sharin hkam la lu ai grai taw nga ai. Chyum laika buk mung taw ai majaw, langai nrang hpe sha pyi, asak daram jawm makawp lang ma ai. Lata hte htawk ka la nna hti hkaja ma ai rai tim, shanhte a marang e masha law law Hkristu hpe kamsham wa sai, lamik kumla law law mung byin lai sai. Hpang taw na sinna sara ni, shanhte hpe gara Chyum jawng kaw lung la ma ni ngu san yang, hkyuk htawng kaw nga na bai htai ma ai da. Shanhte sak hkrung lam hte sasana gaw sadi maja koi yen hprawng hkawm let, kaja nan hkyuk htawng ni hta kung kyang galu kaba wa sai re. Yaku laika na ga lami langai mi gaw hpaji byeng ya rai nga ai. Hpaji byeng ya ra kadawn yang, Karai kaw hpyi la u. Karai Kasang gaw hpaji byeng ya hpyi ai ni kadai hpe mung jahpoi jahpyak lachyen lahka kajet kau lam n nga ai sha, n daw n hta jaw ya nga ai wa re. Hpaji byeng ya gaw laika hpaji jawng laika dum hte chyum daksu ni kaw sha lu la mai ai n re. Wenyi hpaji byeng ya a npawt daju gaw hpan wa ningsang, chye wa ningchyang rai nga ai. Mungga na la hkam la nga ai langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang ya nga u ga, bai hkrum ga. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi sin yang, n htum wai hkam sha ra, nye a Madu, Madu, hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam, wudang, wudang hkrun lam, sai tung sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap mi pri hte dang la hkam sha ra, nye a asa malai hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam, wudang hkrun lam, Karai a tsawm e pyaw hkrun lam, wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam, mungkan masha ni hkrum sha na, machyi sin yang yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm mi, sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi sin yang, n htum wai hkam sha ra, nye a Madu, Yesu, hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam. Wudang hkrun lam, Karai a tsawm e pyaw hkrun lam, wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam, mungkan masha ni hkrum sha na, machyi sin yang yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm mi, sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, sai tung sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap mi pri hte dang la hkam sha ra, nye a asa.